O le van a dar por el culo. He encontrado un animal, una especie rara, única en el mundo, totalmente extinguida ya. Es un animal muy peligroso. ¡Un hombre y una mujer! ¡Oh! ¡Hostia, qué fría está! ¡Bravo! ¡Demasiado para el cuerpo! ¡Me fría con cojones! Hostia. Joder. ¡El culo! ¡El culillo, el culillo! ¡Kiki! ¡Ataque!